Semut-semut. Mana makan semut tuh? Oh tuh nah, ada kayak makanan tuh. Nasi tuh. Nasi. Malas mau terbang. Jangan kaki lagi. Sama ayam. Tuh kotor. Nah, tuh ya. Jajar tuh. Oh jantan gitu. Motor yang satu tuh yang betina. Itu burung apa? Burung puyuh tuh atas tu. Itu burung apa tu? Hah? Ya ini dia guys, burung enggang di pantai Tanjung Aru. Ya, jarang-jarang sekali kita nampak burung enggang di sini guys. Ya, jadi saya sedang menghampiri burung ini, harap kita tidak terbang lah guys. Ya guys, ikat sudah saya guys. Dia jinak nih guys, dia makan batu. Guys, ini dia guys, burung enggang. Besar dia macam ayam. Ini gambaran yang lebih jelas guys. Ini dia guys, yes. Dia telah pergi guys. Pergi jauh meninggalkan